ndak salah ka diarak ka tampek nak daro. Ka rumah nak daro. Ka rumah nak daro. Kini awak sadang barado di rumah bako. Kini di rumah bako. Ah, jadi baaraknyo pakai bendi-bendi. Pakai bendi. Ah, bendi, bendi ke Sungai Tanah. Ayo. Bendi ka balakang, tibo ka salingka, rumah anak daro, kito baputa, ka simpang Gia. Gia. Nah, dunsanak nan di rumah, ndak sero. Takah iko lah prosesi adaik maminang baralek gadang tu, dunsanak. Ado juo nan babakonyo, mangkonyo isuak awak baralek gadang. Oh, bisa disambuik pulo jo tari-tari. Weh, ado tari piriang, pacah-pacah piriang bagai. Langkok sadoalahnyo nyo. Jadi kalau urang Minang ko baralek, iyo, sabana basangkan. Basangkan 7 hari 7 malam. Oh, baik. Sanak, aku mancaliak ko, Bundo Sopi dengan baju merah-merah. Ah, kuning-kuning, Ontin dengan baju yang tadi tu. Iyo, baju nan hitam. Nah, kito arak lai ko. Kito arak lai dunsanak, mangkonyo pakai apo ko? Pakai apo? Pakai kasidah. Pakai kasidah. Barabana. Perdamaian, perdamaian, perdamaian. Nah, mangkonyo dunsanak, dek salah suah-suah bana ko dunsanak, ah, mangkonyo ikuikan kami taruih di baraleknyo Rudi Chandra samo Dwi Santiatika. Ah, tu ah, sampai bisuak yo. Jan kama-kama, tetap di Kucindan Minang Padang TV. Puta lagu ciek Uda.